Гьуьрметлу дустар, чна чи шадвилин мярекат Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин аялрилай башламишзава. Абурун коллектив атанва къенин и гуьрчег сувар квез мубарак авун паталди. Буюр, аялар, къаршиламишин чна абур. Капар ягъин чна чи аялриз, капар ягъин, балайриз. Тепло. Я молюсь ночами, чтобы ты. Муьжуьд лагьай мартдин цуьквер бахшда ваз, диде, ви уьмуьрни цуьк я зе, хьана кӀанда заз, диде. Суварилай суваралди ваз еке бахтар хьурай, цавун тахди юкьни юкьва, диде чан. Из цветной бумаги вырежу кусочек, из него я сделаю маленький цветочек. Мамочке подарок приготовлю я, самая красивая мама у меня. Азиз дидедиз такӀан жедай, на дишвал сам айидай туш. Диде хьтин играми тир дуьньяда мад жагъидай туш. А в минуту грусти для мамочки спою. Пусть песенка расскажет, как я её люблю. Пусть каждое словечко несёт мою любовь. Согреется сердечко от нежных, нежных слов. Слава дню 8 Марта, слава женскому труду! Всех мы женщин поздравляем дома и у нас в саду. Кто открыл нам этот мир, не жалея своих сил и всегда оберегала, лучшая на свете мама, кто на свете всем мире. и теплом своим согреет, любит больше, чем себя, это мамочка моя. Азиз диде, ви къужахда чна савкьват эцигда. Вуна гьар гафуни виш сеферда килигда. Ахвардиз, чи кьепӀиниз вуна дидеваз къай гана, лайлайрикай, хкетрикай чаз эбеди пай гана. Чи яшлидин бахчада къе дидейрин сувар я, къе вирида дуьньяда суварин сад йикъар я. Виш сеферда мубаракиз атанва чун ви югъ я, 8 лагьай мартдин сувар вичин хьиз ачух я. Нынче праздник, нынче праздник, праздник бабушек и мам. Это самый добрый праздник, он весной приходит к нам. Это праздник ярких красок, он приходит к нам как друг. Праздник ласки, праздник сказки, добрых глаз и нежных рук. Виридавай ширинди, ни гуда вуж ятӀа, виридавай масанди, ни гуда вуж ятӀа, виридавай азизди, ни гуда вуж ятӀа. Диде я, диде я, диде я. Только ты всегда поддержишь и успокоишь. И от злости, злости меня укроешь. Я люблю тебя, мой ангел, тобой живу я. Возлагайся руки твои целуют. Мама, всегда со мной рядом. Мама, верить больше, но не рядом. Мама, только не грусти, ты меня за всё, мамочка, прости. Ты слышишь, мама? Будь всегда со мной рядом, мама. Верить больше, но не рядом. Мама, только не грусти, ты меня за всё, мамочка, прости. Чухсагъул. Чна аялриз шоколадар гузва, бу учительница. Буюр. Белки аялриз ширинлухар я. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Салам алейкум, азиз дустар, дидеяр, вахар, сусар, чи гуьзел рушар. Чна квез вири дуьньядин дишегьлийрин югъ, 8 лагьай март рикӀин сидкьидай мубаракзава. Къуй квехъ чандин сагъвал, рикӀера шадвал, куь хизанра садвал мадни артух хьурай. И дуьньядал алай вири хъсанвилер квез хьурай, гьуьрметлу дишегьлияр. Квез суварар мубаракрай. Азиз дустар, къе гуьзел дишегьлийрин сувар тебрикиз Сулейман-Стальский район, муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович атанва. Буюр, Нариман Шамсудинович. Гьуьрметлу дишегьлияр, играми дидеяр, вахар, сусар, рушар. Дугъриданни, гатфарин гуьзел суварикай, гатфарихъ галаз сад хьиз къаршиламишзавай суварикай са чи халкьдиз кӀани тир сувар язва къе, вири дуьньяда къаршиламишзавай дишегьлийрин сувар. Инал чи бицӀекрихъ чна яб ганва, дидед чӀалал аялри чпин дидейриз талукь фикирар, келимаяр, бендер лугьудайла, гьикьван гуьрчег жезватӀа ва гьикӀ чна кьабулзаватӀа, гьикӀ таъсир ийизватӀа. За чидай гьалда, гележегдани чна дидед чӀалаз и гафуна, и келимада диде лугьудай гафни ава, гьадаз артух фикир гуда ва дидед чӀалал ихьтин мярекатар мадни тухуда. Аферин, баркалла чи балайриз, абур вердишарай чи муаллимризни. Дугъриданни, им хъсан сувар я. Къе чна мад сеферда дишегьлияр, гьабурун уьмуьрда, яшайишда къугъвазвай роль къейд ийизва, гьабуруз гьуьрмет ийизва гьамиша хьиз. Къе чна дидеяр, иллаки абур рикӀел хкизва, абуруз гьуьрмет къалурзава. Им гъвечӀи месэла туш, дишегьли чна алай девир кьуртӀа, эхиримжи 100 йис кьуртӀа, чи районда дишегьлийри чӀугунвай зегьмет зурба я, гьи рекьяй хьайитӀани, гьи пешедай хьайитӀани. Чи рикӀел хквезва дяве, Ватандин чӀехи дяве алукьдалди дишегьлийри колхозар, совхозар арадал атайла чӀугунвай зегьмет. Дяведин вахтунда далу патан фронтда, ина итимар, эркекар дяведа авайла, район хвенва, кӀвал-къул хвенва, вафалувал, дирибашвал, уьтквемвал къалурнава. Дяведилай гуьгъуьнин йисара гьукумат гуьнгуьна хтун патал абуру чӀугунвай зегьмет зурба я вири пешера. Исятдани чи дишегьлийри вири рекьера майишатрилай гатӀунна, муаллимрилай хкечӀна бегьем зегьмет чӀугвазва. Къенин суваризни чна гьамиша тебрик авуна кӀанда, рикӀел хкана кӀанда чи ана кӀвалахай урус дишегьлийриз. Иниз атана чпин хизанар кутурбуруз, зегьмет чӀугурбуруз, муаллимвал авурбуруз, сагъламвал и жигьетдай кӀвалахай дишегьлийриз. Им гъвечӀи месэла туш. Дишегьлидиз гьуьрмет авун чи эркекрин мажбурнамайрикай я, везифайрикай я. Дишегьли авачиз хьайитӀа, чунни арадал къведач, итимарни арадал къведач, хизан арадал къведач, хизандин гьуьрмет, регьбет, регьим арадал къведач. Гьавиляй чи вири хъсан гафар квез я къенин юкъузни, пакад юкъузни, гьа гатфарин юкъузни, гьамиша чна гьуьрметна кӀанда дидейриз, вахариз, рушариз, сусариз, дишегьлийриз. Чи арада жезвай туькьуьлвилер, гьахьтинбурни жезвайди, дишегьлийрин кьилел къвезвайди, гьабурни сабурдивди элягъда, Аллагьди квез гьахьтин къуватар гуй. Квелай гзаф месэлаяр аслу я. Квевай аслу я хизандин гележег, хизан вич хьун, хизандин регьбет хуьн, вафалувал хуьн, камаллувал хуьн. Гьавиляй чи вири тебрикар квез я къе талукь. Гьуьрметлу дишегьлияр, азиз тир дидеяр, вахар, рушар, сусар, квез къенин югъ, вири дуьньядин дишегьлийрин суварин югъ мубарак хьуй. Куь кӀвалера шадвилер хьуй, куь кьилел экуь цав хьуй, куь балайрикай рикӀиз регьят хьуй, гьабур куь динжара, куь кӀвалера, хизанда бахтар, берекатар, генгвилер, хушбахтвилер, сагъламвилер хьун чи виридан мурад я. Чухсагъул, мад сеферда квез мубаракрай. Сагърай. Къе чи руководительди наградаяр гузва, заз кӀанзава куь танишариз. Почётная грамота. Награждается Касумова Айшат Курбаналиевна, заместитель директора Касумкентской средней общеобразовательной школы номер 1, за многолетний добросовестный труд, значительный вклад в воспитание подрастающего поколения, активную общественную деятельность. Именные часы главы муниципального района. Награждается Гаджиева Селимат. Ам чи активная участница я художественной самодеятельности, хормейстер я Центра традиционной культуры народов России. Буюр, Селимат. Благодарность. Объявлено распоряжением администрации муниципального района Гаджикурбановой Альбине Абдулакимовне, врачу-педиатру Куркентской сельской врачебной амбулатории, за плодотворную работу, достигнутые успехи в охране здоровья населения на территории Куркентского сельского поселения. Благодарность муниципального района Аслановой Гюльнаре Аслановне, ведущему специалисту управления социальной защиты населения, за плодотворную работу, достигнутые успехи по социальной защите малоимущих граждан района. Чухсагъул, чна вири и пишкешар къачур юлдашризни мубарак ийизва ва исятда за теклифзава Кьулан СтӀалрин юкьван школадин учительницайрин коллективдиз, буюр сегьнедиз. хайи хуьруьз, райондиз, республикадиз вафалу инсанар яз чӀехи хьун я. Идалай чӀехи мурад садахъни авач. Къе и гуьрчег залда чи халкьдиз игит хва хьана тербияламишай лайихлу диде Халикова Периханум хала ацукьнава. Къуй вичихъ чандин сагъвал хьурай. Ша чна адаз гаф гун. Буюр, Периханум хала, квез гаф гузва. Ширин затӀар гзаф ава дуьньяда, сад лагьайди вун я, диде, чан диде. Къенин юкъуз ама зи япара ви лайлайдин назик ширин ван, диде. Чухсагъул гаф гунай, чухсагъул иниз эверунай. Квехъ чандин сагъвал, мягькемвал хьурай. Къе и гуьзел дишегьлийрин сувар квез виридаз рикӀин сидкьидай мубарак хьуй, чан вахар, сусар, рушар. Квехъ еке агалкьунар хьуй, куь кӀвалера шадвал хьуй, берекат хьуй, дуьнья ислягь хьуй, веледрикай рикӀиз регьят хьуй, бахт, берекат хьурай. Ва мадни заз мубарак ийиз кӀанзава райондин чӀехи глава Нариманаз ва гьадан коллективдиз виридаз. Чи райондихъ еке агалкьунар жезвай чӀал заз аквазва гьамишади. Мадни еке агалкьунар хьурай. Ва мадни девлетар хьурай, квехъ чандин сагъвал, мягькемвал хьурай. Ва мадни заз мубарак ийиз кӀанзава чи игит хцин тӀварцӀихъ галай школадин коллективдиз виридаз. Виридахъ мягькемвал хьуй, чан сагъвал хьуй. Яргъи уьмуьрар авай игит кьегьалар хьурай. Сагърай вири, гена мубарак хьурай квез виридаз, чан сагъ хьурай. Чухсагъул. Периханум бах, квез ва чи вири дишегьлийриз. Ханпери бах, багъишламиша. Расул Абдулкебирова «Дидедиз» тӀвар алай мани бахшзава. гузвай къуллугъчи дустар, гьар са илимдин рекье ийиз ширин, куьн гьар садакай жен халис устӀар. Чи районда виридалай чӀехи идара райондин образованиедин управление я. Акьалтзавай несилдиз, чи веледриз дуьз тербия ва чирвилер гузвай дишегьли муаллимар лап гзаф ава. Къе и гуьзел гатфарин сувар вири дишегьли муаллимриз ва техработникриз мубарак ийиз и идарадин руководитель Аминов Къачабек Аминович атанва. Буюр, Къачабек Аминович, квез гаф гузва. Салам алейкум, гьуьрметлу чи хтулар, рушар, чи вахар, чи коллегаяр, чи дидеяр, къе и мярекатдал иштиракзавай. Дугъриданни, инал лагьайвал, чи СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай муниципальный тешкилатда образованиедин хел виридалайни зурбади. Образование има фундамент язва чи гьукуматдин, чи кӀвалин, чи хизандин, чи чилин. ГьакӀ вахтунда заз лугьуз кӀанзава, къенин юкъуз гьакъисагъ зегьмет чӀугвазвай чи вахар, чи коллегаяр зурба я чи районда. Вучиз лагьайтӀа гьабурун зегьмет зурба я. Гьабур неинки чпин хизанрал, гьакӀ чи веледрал чӀехи зегьмет чӀугвазвай инсанар язва. Заз лугьуз кӀанзава, чи аялри республикада, Россияда, международный конкурсра кьазвай чкаяр, гъалибвилер къачуник чӀехи пай чи и дишегьлийри, муаллимри чӀехи пай квазва. Заз лугьуз кӀанзава, гьар са карда, гьар са кӀвалахда чаз гьамишанда чешне яз, чна къачузвай тербияда алукьун, галукьун аваз гьамишанда има язва чӀехи месэла. Заз управление образованиядин патай, жуван патай, и чи коллегайриз, виридаз 8 лагьай мартдин сувар рикӀин сидкьидай мубарак ийиз кӀанзава. Квез гьамишанда чандин сагъвал хьурай, куь хизанра бахтар хьурай. Чна тербия гузвай, чи хизанда авай чи веледрикай, чна тарс гузвай, чирвал гузвай, тербия гузвай чи школайра аялрикай рикӀиз регьят хьурай. Гьабурукай чна чи зегьметдалди чи ватан хуьдай, чи лезги чил хуьдай, лезги чилихъ рикӀ кудай инсанар хьунин чӀехи пай зегьмет куьд язва. Квез чандин сагъвал хьурай. Заз гена лугьуз кӀанзава чи дидейриз, заз гьелелиг чидач, гьахьтин уьлчме авач, за чиз, идалай кьулухъни жедач, дидеди чӀугвазвай гьакъисагъ зегьметдиз къимет гудай хьтин уьлчмеяр гьелелиг авач. Но диде чаз ватанни сад я, дидени сад я, гьакӀ вахтунда квез чанар сагъ хьурай, чи вири дидеяр, чи районда авай чи вири дишегьли веледар, абур бахтлу хьурай. Сагърай куьн. Гьуьрметлу дустар, чи школайра кӀвалахзавай вири чи муаллимриз, дишегьлийриз чна Селимат Гьажиевади тамамарзавай «Муаллим» тӀвар алай манидалди сувар тебрикзава. Буюр. халкьдин эллериз, духтурар я чи уьмуьрдин даяхар. ЦӀийи тир экв хкизвай чи вилериз, дарманрикай хьурай земзем булахар. Заз и гуьрчег дишегьлийрин сувар, къе гьакӀ сагъвилелди зегьмет чӀугвазвай вири духтур дишегьлийриз бахшиз кӀанзава. Мубарак ийиз кӀанзава, тебрик ийиз кӀанзава. Къуй Аллагь квехъ вири куьне инсанрин сагъламвилин къуллугъда акъвазнавай, квез Аллагьди вири хъсанвилер гурай. Залайни хъсан гафар, гьелбетда, лугьуда Дагъустан Республикадин лайихлу духтур, гзаф йисара райондин кьилин духтурдин заместителвиле кӀвалахнавай чи гьуьрметлу Магомед Фатаховича. Буюр, Магомед Фатахович, квез гаф гузва. Чухсагъул чаз гаф гунай. Къенин шад юкъуз чи здравоохранениеда, чи халкьдин сагъламвал хуьзвай организацияда кӀвалахзава 500-лай виниз духтурри. Гьабурукай 90 процентдилай вуч тушиз кӀвалахзавайбур я дишегьлияр. Гьабур духтурар, гьабур медсестраяр, акушеркаяр, санитаркаяр ва вири амай куьмекчияр. Гьелбетда, дуьньядал виридалайни багьа девлет чан сагъвал я. Заз къе квез, сифтени-сифте чи коллегайриз, гьа къенин юкъуз инал авай муаллимриз, гьа инал атанвай чӀехи дидейриз ва вири балайриз, и къе гатфарин юкъуз, пака сувар жезвай юкъуз, гьа сувар мубарак ийиз кӀанзава. Куь сагъвал мягькем хьуй Аллагь чанди. Квез яргъи уьмуьрар гурай. Куьн бахтлу хьурай. Куь хизанрин кьилел сагъ-саламатдиз яргъи уьмуьрар къалдай квел къарар хьурай. Иллаки кӀвалахзавайбурай гъейри, чаз духтурар ава, кӀвалахна пенсияда аваз, аялар заз тахьайтӀа. Гьабурузни виридаз, за тӀварар кьадач, тӀварар кьун хьайитӀа мумкин я, гъамиш кьун сад кьве кас. Квел тун мумкин виридаз. Вири ксариз, дишегьлийриз, ван хьурай и къенин юкъуз чи КТВ-диз тамашзавай, мумкин, кӀвалах галай районра аваз жеди, дишегьлияр тамашзавай, гьа вири дишегьлийриз Аллагь къенин сувар мубарак хьуй. Заз зи выступление са ихьтин гафаралди куьтягьиз кӀанзава. Къенин юкъуз и гуьзел тир гатфарин кьадар авач квез багъишдай чӀаларин. Сагьибар хьуй куь вири хъсан крарин, муьжуьд лагьай мартдин сувар мубарак. Ухшар я куьн къизил гилдин цуьквериз, ишигъ ван гузвай итимрин рикӀериз. Куьн акурла экв хквезва вилериз, муьжуьд лагьай март сувар квез мубарак. Гьар са кардин аязва куь устадар, авай рикӀе вири хъсан мурадар, ширин мезди аваз сиве рахадай, коллегаяр, квез и сувар мубарак, муьжуьд лагьай мартдин сувар мубарак. Сагърай, Магомед Фатахович, сагърай куьн. Дагъустан Республикадин лайихлу артист Амар Меликова вири чи юлдашриз, чи духтурриз, гьакӀни вири чи дишегьлийриз «Каинат» тӀвар алай мани бахшзава. КӀандатӀа газет, кӀандатӀа экран, чи зегьметчийрин рикӀер шад ая, гуьзел манийрал жедайвал гьейран, гьуьрметлувилин рекьер шад ая. Чи райондин са кьадар дишегьлийри культурадин маканра, клубра ва библиотекайра кӀвалахзава. Культурадин хиле зегьмет чӀугвазвай вири дишегьлийриз сувар мубарак авун патал райондин культурадин управлениедин начальник Бабаханов Майрудин Бабахановичаз гаф гузва. Гьуьрметлу и залда ацукьнавай чи дишегьлияр, гьуьрметлу инсанар, квез пака алукьзавай сувар рикӀин сидкьидай мубаракрай. Гатфар гьикӀ цуьквери безетмишзаватӀа, гуьрчегарзаватӀа, куьне и дуьнья гуьрчегарзавай инсанар я куьн. Чи дидейриз, чи дишегьлийриз, чи халкьдин адет яз гьамиша гьуьрмет авурди я. Инсанар, эркекар кикӀиз хьайитӀа, дишегьлиди вичин кьилелай шал арадиз гадрайтӀа, гьабур ихьтин къанлу душманвал ийизвай инсанарни гьа къалди акъвазарзавай тир. Чи халкьди гьамиша лугьузвайди я, акьуллу, камаллу инсанри: дидеди кӀвач эцигай чкадал жуван кьил эциг лагьана. Мад ихьтин акьуллу мисалар ава, чилин шардихъ лугьузва шал гала. Мад ава, лугьузва, дидеди са гъили кьеб ичӀагъайтӀа, муькуь гъили и дуьньядин шар ичӀазва лагьана. ГьакӀ хьайила, и чи дидейри, чи вахари, чи сусари, абур чи уьмуьр гуьрчегарзавай инсанар я. ГьакӀ хьайила и суварни гуьрчег сувар я. Чна квез виридаз, чна чаз килигзавай вири инсанриз, гьакӀни инсанриз шадвал гузвай, чи культурадин хире кӀвалахзавай дишегьлийриз и сувар рикӀин сидкьидай мубаракзава. Къуй куьне гьикӀ инсанар шадарзаватӀа, куьне гьикӀ дуьнья гуьрчегарзаватӀа, куь уьмуьрни гьахьтин гуьрчег хьуй. Са хъсан касди, Алирза Саидован са шиир ава, адан ихтилатар заз, адан урусдалди ихьтин хиялдам, рикӀелдам лугьуз кӀанзава, о том, что нет настоящих женщин, говорят ненастоящие мужчины лагьана. ГьакӀ хьайила, квекай гьамиша дуьз рахана кӀанзавайди я. Вучиз лагьайтӀа са гафуна вири ава: дишегьлияр дуьньядин бине я лагьана, диде дуьньядин бине. ГьакӀ хьайила, квез и сувар мад сеферда мубаракрай. куьн бахтлу хьуй, квез куь веледрикай, куь хизанда, куь кьилелай итимрикай, виридакай аквадайтӀан жа хъсан кӀвалахар хьуй, квез ван къведайтӀа абурукай хъсан келимаяр хьуй. Сагърай, квез мубаракрай мад. Инал лагьайвал, чи куь виридан рикӀер шадриз, къе чна мярекатдал мугьмандиз теклифнава, ам язва хьи, тӀвар-ван авай машгьур манидар Сейранат Нажафова. Буюр сегьнедиз. Квез и сувар мубаракрай, дидеяр, вахар, куь рикӀе шадвал хьуй, берекат хьуй хизанда. Заз лугьуз кӀанзава хьи, гьуьрметлу дустар, квез виридаз чиз малум тирвал, чи районда цӀи чӀехи шаир СтӀал Сулейманан 150 йисан юбилейдин йис я ва райондани СтӀал Сулейманан йис я лагьана гьахьтин малуматни ганва. Гьавиляй чна са конкурс тухуда, куь гьазурвал акук, исятда гьазурвал акук. Чна СтӀал Сулейманан шиирар кӀелдай чи дишегьлийриз гьикӀ чизватӀа гьабур, гьахьтин конкурс тухуда, гьелбетда, гъалиб хьайидаз чна пишкешни гуда. Экспромтом физвайди я. Дулана жагъдин регьятриз шартӀар, Шадай рикӀер хайи эллерин, гьар са зегьметчи рикӀел алаз тӀвар, артух хьурай сан хъсанвилерин. Хизандикай, диде-дишегьлидикай гьар йикъан къайгъударвал авун чпин кьилин везифайрикай сад яз гьисабзавайбурукай райондин халкь социальный жигьетдай таъминарзавай управлениеда зегьмет чӀугвазвай дишегьлияр я. Къе дишегьлийриз гуьрчег сувар тебрикиз и управлениедин начальник Бремов Жавидин Бремович гьазур я. Буюр. Гьуьрметлу чи дишегьлияр, къенин мярекатдин иштиракчияр. Къе чаз виридалайни шад, гуьрчег, гатфарин сифте суварин югъ я. Къе чи багъир дидейрин, играми вахарин, чи гуьзел рушарин ва чи гуьрчег сусарин югъ я. Дишегьлийрикай инал лагьайвал, абурукай рахайтӀа, абурун роль къвез-къвез чи обществода, чи гьукуматдин кӀвалахар вилик фин патахъай генани зурба жезва. Чи дишегьлийри алай вахтунда вири организацияра, учрежденияра, вири направленияра, сферайра зегьмет чӀугвазва. Ва чпи зегьмет чӀугвазвай чкайра итимрилай тӀимил тушиз абурухъ чӀехи агалкьунар ава. Гьа са вахтунда чи дишегьлияр кӀвалин кӀвалахни ийиз, аялриз тербия гуз ва гьакӀни дидевилин везифаяр кьилиз акъудиз агакьзава. Гьавиляй чи дишегьлияр патал, гзаф аялар ханвай дишегьлияр патал ва гьакӀни четин гьалда авай хизанар патал, гьабурун яшайиш гележегда артухарун, хъсанарун патал чи гьукуматди гзаф кьезилвилер, ахьтин лугьузватӀар кьабулнава ва вахт-вахтунда агакьарзава. Пенсиондин направлениеда гузвай материнский капитал ва гьакӀни яш хьана пенсиядиз фидай вахтунда чи дишегьлийри къачузвай лугьузватӀарилай гъейри, чи УСЗН-дин направлениеда 10 жуьреба-жуьре, гьар жуьре пулунин кьадарар, гьам единовременное пособие, ЕДВ, коммунальный услугайрин пулар ва гьакӀ разный маса пособияр гузва алай вахтунда. И чи гьукуматдин президент Владимир Владимирович Путина эхиримжи вахтара лап чӀехи фикир гузва чи дишегьлийрин яшайиш артух хьун патахъай. Эхиримжи йисуз кьабулнавай закондикай са тӀимил рахаз кӀанзава. 2018 лагьай йисуз чи сифте аял хьанвай дишегьлийриз амай вири пулар къачурдалай кьулухъ икьван гагьдал гузвай. Кьабулнавай йисни зуран къене аялдихъ гелкъведай гьар вацра гузвай пулунин кьадарар. Тамам 10 000 манат агакьна, 26 манат кимиз гьар са дишегьлидиз сифте аял хьайила и пулар къачузва. Чи райондани 206 дишегьлиди и эхиримжи йисуз 17 миллионда акьадалди пулуналди и лугьузватӀар къачунва. Гьелбетда, има гъвечӀи кӀвалах туш. Гьа и кьезилвилер, гьакӀ лугьузватӀар вири вахт-вахтунда чи халкьдал агакьарун патахъай чи организациядани, управление социальной защитада кӀвалахзава гзаф дишегьлийри, зегьмет чӀугвазва. Заз абуруз къенин суварин югъ мубаракиз кӀанзава рикӀин сидкьидай, ва чӀехи агалкьунар хьурай, чандин сагъвал хьурай. Ва гьакӀни чи идарада са шумуд йисара геждал кӀвалахнавай чи исятда лайихлу пенсияда авай чи социальный службадин ветеран Маина Саидовнадиз поздравить ийиз кӀанзава, къенин югъ мубаракиз кӀанзава. Ва гьакӀни чи ответственный специалистариз кӀвалахнавай 30 йисарилай гзаф чи Мамеева Наида, Исрафилова Наида, Марал Исмаилова, ибурузни мубаракиз кӀанзава къенин югъ. Генани заз къенин суварин юкъуз рикӀел хкана ва чи дишегьлийриз, Ватандин ЧӀехи дяведин иштиракчийрин хендедайриз ва гьакӀни Ватандин ЧӀехи дяведа далу патан фронтда зегьмет чӀугунвай чпин яшар тӀимил ятӀани, чи Ватандин ЧӀехи дяведа гъалибвал къачун патахъай чӀехи пай кутунвай ветеранриз мубаракиз кӀанзава. ГьакӀни чи чеченский событияра ва гьакӀни афганский событияра рухваяр кечмиш хьанвай абурун дидейриз, чи правоохранительный блокдин представителар тир, чеб террористрин ва бандитрин гъилай кечмиш хьанвай рухвайрин дидейриз, вахариз, рушариз къенин сувар мубарак ийиз кӀанзава. Ва амай вири районда авай дишегьлийриз, чи вахариз, дидейриз, рушариз алукьзавай сувар, лап ликӀи син кьиле мубарак ийиз кӀанзава. Къуй квез чандин сагъвал хьурай, куь кӀвалера гьамиша шадвал, берекат артух хьурай, куь чина алай хъвер са вахтундани алат тавурай. Мубарак хьуй. Исятда чи Готфрид Алиевич Гасанован тӀварунихъ галай райондин музыкальный школадин ученица ва Зубейда Межидова, аялрин, гъвечӀи аялрин дестедин, аялрин десте кьуьлердай, гьабурни галаз ада квез «8 лагьай март мубаракрай» тӀвар алай мани бахшзава. Буюр. тахмина жуван микрофон къачун и патай вула, зун а патай фида, конкурс ийиз лагьана чна. Гьар са касди ашкъидалди лугьузвайди я, буюр, гъил хкаждай патав, СтӀал Сулейманан шиир кӀелда. Акъвазмир патай, хичи патай авазва, буюр. СтӀал Сулейман. Гьар дердикай хан ийида. ТӀвар эцигна хан ийида, акьуллудаз тагуз мажал, кьилди са дуван ийида. Бейхабар яз вич вичикай, гъен кӀвахьна физ гьакӀ сивикай, гьар ахмакьда са чӀарчӀикай, кьилди са дуван ийида. Я канаб течиз, я ипек, я рух чидач, я вичиз пек. Гьарда вичин руквади се, кьилди са еке са кӀеви къван ийида. Магомед Фатаховичаз кӀелиз кӀанзава. Сулейман бубади са гатӀун я кьван ацукьна пиридалай кьилив, и кирдай ватан патал аялар, Сулейман буба, чаз са шиир лагь ман, чан Сулейман буба, руш чӀалал лугьуз, и аялар лагьай кас я. И лугьуда, за квез лугьуд лугьуда чӀалал, пигай кӀел хьиз хьайитӀа. Жеда пигай, эхь лагьана ида. Ида лагьана: 10, 9, 8, 7. Шут я знаю не совсем. 6, 5, 4, 3, если буйно повторила. Машаллагь, духтур, чухсагъул. Буюр, буюр, конкурс я, призар авайди я конкурсдиз. Буюр. Учительницаяр кӀелзава куьне? За са куьне кӀелда, кӀандатӀа къе, кӀандатӀа пака, Ленинан эцигай муькъве, гьазур я чун адан рекье са хабар кьван чан эцигиз. КӀанда пака, кӀандатӀа къе, гьакӀ язва чна. Авачни тахмина, мад авачни? Активно столури куь виридаз чизвайди СтӀал Сулейманан шиирар. Буюр. Акьахна са кьакьан тарциз, бегьер кудай чин билбил. Вуч гаф ава а ви ванциз, гьарайиз я кӀвачин билбил. Мягькем кьуна вуна атӀа, тамамвал бес амай шартӀар, саймиш тийин чи жемятар, кьабул хъийида чан билбил. Машаллагь. Машаллагь. Ма Гьукуматдин эвелимжи, кьве вилини экв ефелле. И зегьметар чӀур вичи, и азадвал къачур вичи, властдин директ ефелле. Винел патай чӀулав канаб, къене пад ви пек ефелле. За квез лугьун, чи виридаз ийизвайди шиирар, ну, регъуь жезва бязи вахтара ихьтин, ну, ятӀани чаз кӀелнава. Чан дидедин рикӀ алай руш, чан цуькведин бустан бала, за ви уьмуьр мичӀиз ракъач, чан дидедин масан бала. Вач мектебдиз къачу къелем, илимдивай жемир ярам. Илим чира жуваз бегьер. Вач мектебдиз Карандашни вердишариз чира жуван гъил. ЯтӀани чухсагъул, чан сагърай. Приз авайди я, куьне гьикӀ фикирзава? Низ гуда чна приз? Мегьамед духтур сад. Ва атӀа и дишегьлидин гзаф хъсан кӀелна, гзаф чин ийизва шиирар. Жедани гьадазни гайи, куьн рази яни? Язва, рази язва. Исятда буюр, чна квез призар гузва. Чна сегьнедиз мад сеферда чи мугьман Сернат Нажафоваз буюр лугьузва, сагърай. Акъудна зав дидед гъилер, килигда зун беришриз. Азиз диде, багьа диде, нив жеда вун дегишриз? Ви гьар бериш я ракъин нур, тазвай гелер чилерал. Садан хамир дидед хатур, яхъ дидеяр гъилерал. Чи районда цӀудралди веледриз экуь дуьнья багъишнавай, намуслу зегьметди гуьрчегарнавай гзаф кьадар дагъви дишегьлияр яшамиш жезва. Абурун жередай сад чи залда ацукьна, ам язва Айшат Курбаналиевна, чи активный участница вири мярекатрин, чи гьуьрметлу муаллим ва чи райондин дишегьлийрин советдин председатель. За квез мубаракзава къенин и шад сувар ва буюр. Гьуьрметлу тир дидеяр, вахар ва рушар! Заз чиз, къе ихьтин гуьзел юкъуз, тӀебиатдал чан гъизвай юкъуз, жезвай вахтунда, къе ихьтин чиляр цуьквер, сифте цуьквер акъатзавай вахтунда, чи дишегьлийрин сувар чна къаршиламишун чи еке бахт я. Дишегьли, гьар са дишегьли инал ацукьнавай цуькверив гекъигиз жеда чавай. Вучиз лагьайтӀа дишегьлиди инсаниятдиз уьмуьр гузвай кас я. Дишегьлийри итимрихъ галаз къуьн-къуьне аваз, гьи вахтара хьайитӀани, четин вахтарани ва гьакӀани гьукуматдин рекье гзаф зегьмет чӀугунвайди я. Гьабуру гьахьтин игит дидеяр чахъ мадни авайди районда. Чун са бязи дидейрин патав къе пакамлай чун агакьна авунва, гьахьтин дидейрин патав физ, мадни хъфида, ну, гьайиф хьи, виридан патав чавай физ жезвач. Гьавиляй за эфирдикай исятда менфят къачуна чи райондин вири дишегьлийриз и сувар мубаракиз кӀанзава. Къуй куь кӀвалера жезвай мярекатар ихьтин шадвилин мярекатар хьурай, квез куь балайрикай рикӀиз регьят хьурай, вири куь рикӀе авай мурадрихъ куьн агакьрай. А мурад гьар са дидедин ам я хьи, вичин балаяр сагъ-саламат хьана, цава гьикӀ тир чими рагъ ва экуь цав хьурай. Ва мадни заз лугьуз кӀанзава, вири эгер и дуьньядин цуьквер вири куь кӀвачерихъ гадрайтӀани, заз чиз артух жедач. Ну, са гаф рикӀелай куьнни фидач, заз чиз, дишегьлияр, чаз и къуват гузвай, чаз и гуьрчегвал гузвайбур язва чи итимар, куь чанар сагърай, куь чи кьилел алай чи иесиярни сагърай, чаз гьа ихьтин къуват гузвай чи итимарни, чан сагърай куь. Сагърай, за квез лугьун хьи, кьуьлер авуна кӀанда куьне, иштирак авуна кӀанда активный кас. И столдихъ ацукьнавай итимриз гзаф хъсан кьуьлерни ийиз чизвайди. Гьа кӀвалах рикӀелай алудмир. Ва исятда за сегьнедиз теклифзава Азим Ризаеваз. Буюр. Уьмуьрдин рекье чӀугуна зегьмет, дишегьлийри чи язава ялар. Халкьарин патай ава квез гьуьрмет, дуланажагъдин туькӀуьриз гьалар. Исятда самого заз кӀанзавай, райондин кьилин патай и хъсан букет цуьквер за тӀалабзава фена тахмин аватӀа, игит дидедиз гун. Хампири халадиз. Квез авани лугьудай фикирар? Авани квез? Квез кӀанзавачни? Чи са нумра мад бахш хъийизва 8 мартдин сувар мубарак авун патал аялрин кӀвалин чи атанва трио. Аялар, буюр лугьузва абуруз сегьнедиз. Азиз дидеяр, вахар, рушар, чна квез мад сеферда и гуьзел гатфарин 8 мартдин сувар рикӀин сидкьидай мубаракзава. Къуй квехъ чандин сагъвал, хушбахтлувал, хизанда шадвал ва бахтар хьурай. Къуй куь чинлай садрани хъвер кими тахьурай. Сагърай куьн, гьуьрметлу дишегьлияр.